Y den otro informe, mercadea Aruba ta un puzzel. Tin biaha mester adapta y cambia cierto pidanan pa haya e cambionan desea. Esey ta netamente locual Aruba Tourism Authority ta haciendo pa e mercado di Brasil. Despues di investigacion conduci riba consumidor y sector laboral den industria turistico di Brasil, nos ta cla pa e siguiente nivel di mercadea nos isla, na e pais importante aki. ATA den ultimo aña a haci varios cambio pa adapta nos maneho di mercadea Aruba na Brasil. Te hasta a haci cambio di directiva di oficina staciona na e pais di Mundial 2014. Pero despues di investigacion a mira un necesidad pa haci cambio di agencia di mercadeo tambe. Diferente cambionan hopi clave di con pasobra nos ta haya cu mester intensiva esfuerso. Nos a logra nos meta di aña pasa, un crecemento di 10%, pues sigur nos a bin ta traha riba esaki caba. E aña aki nos tin un meta di 10%, nos ta awor aki un crecemento di 13%. De facto, nos kier si nos por logra e crecemento di 13% e aña aki, pues nos a bin ta cana caba cu diferente accion, pero nos a sigur intensiva hopi di e cambionan y pa asina logra tambe, si bo kier presenta algo nobo, si bo kier impacta di un manera mas significante den mercado y haya atencion y, claro, esaki mester resulta den resultado tambe concreto, bo tin cu haci cambionan clave. Y esaki ta loke awe a sucede, despues di diferente reunion, despues di investigacion extensivo, awe nos a haya e presentacion di agencia di advertising nobo pa Aruba na Brasil, esta Grey, y asina nos a bin nos a dialoga y nos a duna nos input riba un concepto nobo di advertising den mercado di Brasil y mi tin cu bisa, nos a keda hopi satisfecho cu e resultadonan, locual nos a mira awe. Aruba como destinacion vacacional pa e mercado di Brasil sigur tabata e momento pa revisa estrategia di mercadeo. Aruba en Brasil fue un destino muy importante durante décadas. Más recientemente, Aruba un poco se quedó en el pasado, o sea, no pasó a ser más un sitio preferencial. Pero todo el esfuerzo que estamos haciendo ahora en Brasil, con la presencia de Carlos representando a Aruba también en Brasil, estamos sintiendo que Aruba está volviendo, o sea, volviendo a ser de moda. Entonces, Aruba es como si estuviera diciendo en el mercado: "Babe, I'm back". Y ahí estamos sintiendo entonces un renacimiento de Aruba como un destino importante en Brasil. Y claro, es un país muy grande con muchos turistas y por eso es algo importante que estamos ayudando a construir. Lo hiba un campaña pa diferencia Aruba for di otro destinacion turistico competitivo di nos region. Segun e agencia di mercadeo nobo pa Aruba, locual Aruba tin diferente, ta felicidad. It's really a happy island. Es una isla feliz que la gente que viene aquí de alguna manera se contamina con esta felicidad y vuelve con Aruba en su corazón. Entonces, ese es básicamente el tema de que debemos de aquí para adelante construir juntos, mostrando en Brasil que si vienes a Aruba, un día sale de Aruba, pero Aruba no sale más de la gente. Segun e director di ATA, tabata e momento pa inova y haci cambio drastico pa posiciona Aruba fuerte y diferente compara cu locual cu nos a bin ta haci ultimo 10 pa 5 aña. E obhetivo ta pa multiplica e mercado mas. Chile, Colombia y hasta Argentina, apesar di su retonan, a sa di ta mercadonan creciente pa nos isla. Brasil actualmente ta conta cu 30 mil bishitante anual pa nos isla. Mester sigui diversifica e mercado di Latinoamerica pa crea un portafolio balansa entre otro paisnan pa asina baha dependencia di un mercado manera cu ta Venezuela, cual cu a prueba di ta instabil.